Tang salo huijak koktwmani bisingtwi BSF ni chubachu bai Belonia ni Radhanagar amchaio 6200 sidi buphang tankha Piyarbari thanani police. O samungo Piyarbari thanani police no chubachu khlaikha Rangamura outpost ni OC Sopon Debbarma ni twidulmung bai police tei TSR. Phiyaba kebono rommani koktwma kwrwi. Assam Agartala lahar kotoro bijra sidi kwran manjakmani logi logi sidi buphang bwsa tanmungni samungo bo swkangjak haste police. Tang salo huijak koktwmani bisingtwi Belonia bwkhakstini Radhanagar amchaio kwbangma marini sidi buphang tankha Piyarbari thanani police. O samungo Piyarbari thanani police no chubachu khlaikha BSF ni jawan rok. Obo hai kheno sidi buphang tanmani samungo Piyarbari thanani police no chubachu khlaikha Rangamura outpost ni OC Sopon Debbarma ni twidulmung bai kwbangkuk police tei TSR. Wngya wngya hwnphano bebagwi 6200 sidi buphang tanjakha hwnwi sakha Piyarbari thanani police. Phiyaba patimungo kebo khoroksano phano rommani koktwma kwrwi. Pura full, full area khlai, yang phari aphon. Yang tinari ne. Onek kotor ble area. Tamo chwng o age tamani sai double, triple sing khobla sir. Bureau Report, Chini Khorang.